Toqqissisimananngerujorujussuarput taama ungasitsigalugu tikeriaannaanagu. Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugalimmut anaanaasoq ernumavoq. Ivaaqqamimi najugaqartoq alla sianigineqarani naartusimasoq ernimmat aatsaat paasineqarpoq. Najugaqartumullu anaanaasoq panini pillugu nalornivoq. Ilumut Ivaaqqamiiginnassava? Imaluunniit periarfissanik allanik ujartuissuunga? Suna peqqinnarneruva? Inuugujoq ullumi sapaatip akunnerata qiterpaarnerani TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput nutaarsiassallu allat tikitsinnagit allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Nuummi sulitilluni ajutoortoqarnerani pingajussaanik ukioq manna ajunaartoqarpoq. Tamatumuuna angut Usisaatip qoersuanit nakkarluni toqusoq Sermitsiaq.AG-p allaaseraa. Angutip nutserisup 64-it missaannik ukiullip liftimit 10 meterisut portutigisumit nakkarnera pillugu politiit ullumi ataasinngulersoq nalunaarfigineqarput. 64-inik ukiullip aqqunarnini toqqutigigai ilaqutaasullu kalerrinneqareersut Sermitsiaq.AG-p aamma allaaseraa. Politiillu ajutoorneq pillugu maanna misissuillutillu killisiuileruttorput. Nuummi sulitilluni ajutoornermi kingorna ajunaartut ukioq manna pingasunngorput. Siulleq aprilimi pivoq angummi 60-inik ukiulik Nuukullammi sanaartortuni sulinermini stilaasinit nakkarninit toqqutigaa. Ajutoornerup tullia aggustimi pivoq angut aamma 60-inik ukiulik Kujallerpaani sanaartorluni sulisoq aamma stilaasinit nakkarnermi kingorna toquvoq. Qulequtarisarpullu saaginnariartigu. Unami arnaq Laura Taannaavik Uitsatikitseq annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani Ivaaqqami najugalimmut anaanaasut ilagaat. Innarluutillit angerlarsimaffiani Ivaaqqami pisut annilaarnartut tusareerlugit piaarnerpaamik Kuummiiniit Qaqortumukassamaaleqaaq. Laura Taannaavik Uitsatikitseq Kuummiuni massakkut najugaqartoq panimmi Qaqortumi ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi najugaqarnera ulluni makkunani ernumanartoqartippaa. Soorunami tusarlugu ernumaammernaqaaq. Ernumarujorujussuarpunga, misigissuserpassuit annernartut, isumaalunnerit, kamannerit, pakatsinerit, sorpassuit misigisimavakka. Ivaaqqami pisimasoq quarsaarutigineqaqisoq pillugu politiit massakkut sulisunik apersuileruttorput. Najugaqartummi ilaata 23-nik ukiullip annertuumik innarluuteqartup naartunera ariutsineqarpoq, tallimanngormallu ernertaarpoq. Laurap pania massakkut 21-nik ukiulik Laila Ivaaqqami aamma najugaqarpoq. Paninilu piaarnerpaamik ornikkusuppaa. Toqqissisimananngerujorujussuarput taama ungasitsigalugu tikeriaannaanagu nukittuniarsarilluni, kisiannilu takusinnaallugu qanoq pisoq amiilaarnartigisoq misigisimavunga piffissaq piaarnerpaamik ornittariaqarlugu. Annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiat Ivaaraq marlunnik immikkoortortaqarfeqarpoq. Uani tallimaniit 18-inut 20-llu sinnilaarlugit ukiuninnut najugaqarfimmi qulit najugaqarput. Inersimanerusunullu najugaqarfiusumi uani tallimat najugaqarput. Najugaqartut aaversillutillu Quui aamma misissuiffigineqalersut pisoq pereersoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen avammut oqaaseqarpoq. Misissorneqassappat uanga nammineq najuukkusuppunga. Ivaaraq 28-nik sulisoqartussatut naatsorsuusaavoq, apeqquterpassuillu Laurap massakkut akiuminaatippai. Ilumut Ivaaqqamiiginnassava? Imaluunniit periarfissanik allanik ujartuissuunga? Suna peqqinnarnerua? Suna orniginarnerua? Suna pitsaanerpaava paninnut uannullu? Aamma inissisimasut allat eqqarsaatigalugit. Qaqortumeereerunilu qanoq piniarnerluni aatsaat aalajangissamaarpoq. Ila apeqquterpassuit inissikkusuppakka tikikkuma takoqqaarniarpara qanoq pisoqarniarnersoq. Massakkorpiaq nalilersuereerusunngilanga. Pisimasoq ilungersunaqimmat apeqquterpassuit suli akiuminaatsikkaluarlugit kamak aqqutiginiarnagu Laura Taannaavik Uitsatikitseq aamma aalajangersimanerarpoq. Maanna nutaarsiassat naatsut ilaatigut Ivaaqqami pisoq pillugu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit qisuariarnerannut tunngasoq takusaqarfigeriartigu. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Isumaqarput Ivaaqqami pisoq inuit pisinnaatitaaffiinik annertuumik unioqqutitsinerusoq, taama tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Taama pisoqarnera assuarnarluinnarpoq ajorluinnarlunilu. Inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsineruvoq annertooq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit Siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Qivioq Løvstrøm oqarpoq. Inunnut innarluutilinnut neqeroorutit oqartussanit akulikitsumik nakkutilliiffigineqartarnissaat inuit pisinnaatitaaffii pillugit Siunnersuisoqatigiinnit sakkortuumik noqqaassutigineqarpoq. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni pissutsinik misissuinermik nuna tamakkerlugu aallartitsisoqarnissaanik Naalakkersuisut nalunaaruteqarnerat tapersersorlugu tusagassiuutinut nalunaarumminni aamma allapput. Inoqarfiit pillugit ataatsimeersuarneq aallartippoq. Inuit 70-it missaanniittut ullaaq manna ataatsimeersuarnermut peqataapput. Ataatsimeersuarnerlu ulluni tulliuttuni marlunni maani Sermermiuni ingerlanneqassaaq. Isumaginninnermut, sulisoqarnermut, nunamullu namminermut naalakkersuisup Jess Svanep ataatsimeersuarneq oqalugiarluni aallarnerpaa. Tamaavissi qamanga pisumik tikilluakuttooritsi. Ataatsimeersuarnermi ullumi sammineqarput atserineq, aqquserngit, inaqarneq taassumalu peqqinnissamut siunniutai. Umiarsualiveqarneq angallassinermullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut. Ataatsimeersuarnermi peqataasut ilagaat aappilittumeersoq Karl Petersen, taannalu qinikkanut ersarissumik oqariartuuteqarpoq. Nunaqarfitsinni eqqakkat ajornartorsiutaapput, kissaatiginaqaaq kommunit naalakkersuisullu ikiussagaatigut, Karl Petersen ullumi oqarpoq. Upernavimmi utoqqaat illuini najugalinni kaassuartakkanik atuisut arfinillit ilaat ukiuni marlunngulersuni ineeqqaminni kisimiillutik nerisarput. Nerisarfimmukassagunimmi elevatorikkooqqaartariaqarput, elevatorili ajorpoq. Utoqqaat anerpiarneq ajortut inuunerup isumaanik annaasaqartutut misigisinnaasartut tarnip pissusiinik ilisimasalik oqarpoq. Nuummi utoqqaat ilaasa Upernavimmi utoqqaqatitik kaassuartakkanik atuisut atugaat tusareerlugit. Takorloorsinnaanngilara. Aamma misiginnikuunngivippara. Uanga taamaakkaluaruma sapassagaluarpara. Upernavimmi utoqqaat kaassuartakkanik atuisut arfinillit tamarmik maani qullerpaami najugaqarput. Elevatori atorsinnaanngimmat ikiortinngikkunik ammukarsinnaaneq ajorput. Isersimaartarfik nerisarfiutigisoq taakkua torsuusaata ataaniippoq. Kaassuartakkaniinnarli ingerlasut ammukarsinnaanngillat. Taamaattumik najugaqartut allat peqatigalugit nerisarfimmi nereqataanatik ineeqqaminni kisimiillutik nerisartut utoqqaat illersuisuata nalunaarusiaani saqqummingajalersumi KNR-ip pissarsiarisaani atuarneqarsinnaavoq. Tamanna utoqqarnut tarnikkut kingunerlussimassaqisoq tarnip pissusiinik ilisimasalik naliliivoq. Taama sivisutigisumik inuit mattunneqaraangamik, soriarsinnaanerat killeqalersarpoq, sinissinnaajunnaarsinnaasarput, aammalu piffissamik ajornartorsiuteqalersinnaasarput, tassa ullaava, unnuppa, unnuaava, qassinngorpa, taanna nalornissutigineqalersarpoq. Inimi nerisarfiutigisumi ataatsimoortumik sammisaqartoqaraangat kaassuartakkanik atuisut peqataasinnaaneq ajortut utoqqaat illersuisuata nalunaarusiaani aamma atuarneqarsinnaavoq. Ammukarnissaminnummi najugaqartullu ataani najugallit orninnissaannut periarfissaqanngillat. Iserliornerujussuaq pilersinnaasarpoq. Taamaalilluni inuit eqqissiveeqaratik pilersinnaasarput aammalu iluamik isummersinnaajunnaarlutik inuunerup isumaa qanoq annaasutut issinnaasarpaat. Ila ilaqutannguat immaqa ornilaarusukkaluarlugit nalunagulu anisinnaanatik. Magdalena Berthelsen aana Nuummi utoqqaat angerlarsimaffianni Ippiarsummi utoqqaat allat nerinerisa nalaani isersimaqatigai. Upernavimmi utoqqaat ilaasa atugaat pillugit misiginneqatiginningaarpoq. Nallinnat, Taamalu silaannaq pisariaqartigisoq naammagittarsimaqaaq ukiut marluk taama sivisutigisumik misigineqatigaakka. Sammisamiiginnassaagut. Upernavimmi utoqqaat illuini elevatori pisoqaammat iluarsartuunnissaanut atortussat pissarsiaruminaassimasut maannali Upernavimmut apuussimasut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen nassuiaavoq. Elevatorimilli iluarsaassisussat avataaniit oktoberimi tikinnissaat maanna utaqqineqarpoq. Una aaqqissuisussaq pinngitsaaliillugu massakkut Upernaviliartissinnaanngilarput. Taamaattumik pissutsit taamaakkallartillugit utaqqisariaqarparput taassuma tikinnissaa, kisianni sukkanerusumik tikissinnaanissaa aamma misissorparput. Utoqqaat illuini ikuallattoqalissagaluarpat utoqqaat kaassuartakkaniittut arfinillit tamarmik anninneqapallassinnaanerat utoqqaat illersuisuata Inga Egedep qularaa. Utoqqaallu inuunerminnik navianartorsiortinneqarnerarlugit. Navianartorsiortinneqarnersullu borgmesteri aperineqarami ima akivoq. Uani suliami massakkut eqqartorneqartumik upalungaarsimanermut tunngasortai aammalu sillimaniarnermut tunngasortai tamarmik misissorneqarput. Aamma aporfiusinnaasut assigiinngitsut aaqqiviginiarneqarlutik. Aamma ullumikkut naalakkersuisoq Jess Svane taanna pillugu isumaqatigiissuteqarpugut suliaq suleqatigiissutigalugu ajornartorsiutaasinnaasut aaqqivigineqarnissaanut qanimut suleqatigiissalluta. Taamaattumik tamatta soqutigivarput utoqqaat toqqissisimallutik aammalu ilaqutariit toqqissisimallutik inissinnissaat. Upernavimmi utoqqaat illuliortoqarpoq sanaartornerullu 2023-mi naammassinissaa pilersaarutaasoq borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa. Nunanit allanit nutaarsiassanut saassaagut, Canadamilu pisoq siulliullugu takusaqarfigeriartigu. Canadami nunap immikkoortuani Saskatchewanimi savilersortoqareersorlu savilersorsimasutut pasineqartup aappaa suli tigusarineqanngitsoq CNN-ip ullumi allaaseraa. Sumiiffinni assigiinngitsuni 13-ini sapaatiummat savilersortoqarmat inuit qulit toqutaapput, allallu 18-it ikilerneqarlutik. Ikilerneqartuni pingasut inuunerminnik suli navianartorsiortut AP-p ullumi allaaseraa. Savilersortutut pasineqartut qatanngutigiipput, tassaallutillu Myles aamma Damien Sanderson. Damien Sanderson toqungasoq ippassaani nassaarineqarpoq. Qatanngutaali Myles Sanderson suli nassaarineqarani. Kingulleq taaneqartoq ikilerneqarsimassasoq ilimagineqarpoq. Ulorianarsinnaammalli qanillattorneqassanngitsoq politiit kaammattuutigaat. Maani Ukrainemi atomip nukinganik nukissiorfissuarmi Zaporizhzhiami ajutoortoqannginnissaa anguniarlugu iliuuseqartoqartariaqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit atomip nukinganik atuinermik nakkutilliisitaat IAEA-mik taaguuteqartut Zaporizhzhiameereerlutik nalunaarutigaat. Nakkutilliisitat sapaatip akunnera kingulleq tikeraarput, ajutoortoqarnissaalu aarlerigalugu nalunaarusiaminni allapput. Nukissiorfissuarmi sakkulersortoqarsimanera peqqutigalugu ajoqusiinerit ajutoorutaassanngippat utaqqiisaasumik iliuuseqartoqarnissaa pisariaqavippoq. IAEA-mi taama ilaatigut allapput. Zaporizhzhiami ajutoortoqarnissaa pinaveersaarniarlugu sumiiffiup isumannaatsuunissaanut killigititaliortoqartariaqartoq nakkutilliisitat siunnersuutigaat. Brasiliamiu Romualdo Rodriguez tupinnartuliatut taaneqarsinnaavoq. Taannami ulluni aqqanilinni imaannarmeereerluni ajorani nassaarineqarpoq. Rodriguezip aalisariartilluni angallatini immalermat qerititsivik puttaqutitut atorniarlugu aalajangerpoq sunaaffami annassutissani. Taanna ullut aqqanillit imiaqarani, nerisaqarani sininneqaranilu suli qerititsivimmiittoq aalisartunit nassaarineqarpoq. Susinnaanangalu qilalertorujussuunera ajornerpaavoq. Ilungersoqqiinnartariaqarpungami. Taamaalinerani tassa kiisami killissara tikillugu isumaqaleraluarpunga. Assaa taanna Brasiliamioq inuuniapilullaqqik, qujanartorlu nassaarineqarsimasoq. Maanilu nunatsinni pisut allat nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, tusarnaarneqarsinnaallutik aammalu isiginnaarneqarsinnaallutik. Uagut Qanoruumi TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut, isiginnaaqqinniarisiuk, unnussiorluarisilu.